Atua matou valaau atu ai. Everybody clap. Momoli atu faafetai i le tatou Ekalesia i galuega o lenei vaiaso. Ia, o lea foi ua faapena ona tatou aulia le tausaga fou. E i ai foi tatou galuega ia ua faatuina i le tausaga mo le tausaga fou. Ia agalelei mai le Agaga o le Atua i le faatinoina. Mea muamua lena ua avatu ia le tatou faamalamalama atu le tatou anapogi. O le a tatala nei, o toe pau lea o le aoaiga i le aoauli. Ona nei o le a faamau ai le sauniga, na nei o le a faamau ai le tatou 40 aso o le anapogi. Aua ne i toe fesili mai pe valaau mai se isi, e leai se meat. O lona uiga po e i'a pe fasipovi pe fasimamoe la leai. E taga isi mea uma seivagana le falaoa paepae ma isi falaoa. Ae taga le falaoa a le meli ma le lea e fai e le auvaega lea o le aumeki ma le falaoa lea e tau o le wholemeal bread. E mafai ona faatagaina e taumamafa ai le vaega mai suka. A o isi falaoa uma ia e taofia e le sao e falaoa na enaena lava tuu i ai le soia faaenaena. Ia na e alu atu lava lea faapea oe o le wholemeal lena, e iloa la e te faatauina le falaoa e leai se mea o i ai i totonu. Popoto foi le fanau a le Atua e le valea. Fai le isi fai, fai e poto le fanau a le Atua e le valea. E le latou au faasoia le falaoa ma sese atu ai lava. Sosoo le vaiaso a sau ona tua atu o le vaiaso o le autatalo. E masani ai le autatalo i le aso Gafua, aso Lua, aso Lulu. Ia, o lea o le a faia le vaiaso lona tolu o le masina lenei. A o le vaiaso a sau i le agalelei ma le alofa o le Atua i le aso Faraile, aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai, o le retreat lena a toeaiina. Faafofoga mai toeaiina, tatou retreat i le vaiaso lea a sau, aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai. E uma le aso Toonai, ona sosoo lea ma le vaiaso o le autatalo, aso 18. Ia ona sosoo lea ma le isi retreat e sosoo mai ai i tua. O le faiga retreat lenei e tau i le masina o Fepuari, ia o le a faasolosolo atu lava ia vaega o le Ekalesia i taimi o latou mafutaga, ia agai atu i o i le faletatalo. O le faletatalo lava lea tatou te o i ai i tatou mafutaga i le aso Tofi ma le aso Faraile, le aso Toonai. E faauma ai i ina i le tatou aso Toonai i le aso Toonai e le oo se retreat i le aso Sa, a o le aso Sa tatou te omai e fai le tatou sauniga lotu i inei. Lona uiga o le vaiaso lea e amata i toeaiina, ae ou te le iloa le taimi e ae ai le aoga. Ae a oo i le taimi e ae ai le aoga, aumai uma fanau aoga, fai atu le tatalo, ia ona ae ai lea o le aoga pe a oo i le taimi e ae ai le aoga. O le vaiaso a sau, ia, lena ua avatu le polokalame la e i ai, o le vasega o toeaiina latou retreat i le vaiaso a sau. A o le tatou anapogi, o lena ua uma ona i ai manaoga o le anapogi ma le tatalo, e ave nanei, e talu oe nanei. A maua nanei, faamau nanei tatou anapogi ma le tatalo, ia ona e alu lea ma se manaoga o le anapogi ma le tatalo nanei. Talu oe ona tiai lea lea ae tuu foi i nei ae fua. Lea ua uma ona ta, e tofu lava si kupu ma le kopi. Afai e 40 sa kupu a le tatou Ekalesia, ia ona e iloa lea o le aofaiga o kopi e tatau ona maua. O a nanei e tatau ona ave ai. E tofu le sa kupu ma le manaoga tatalo ma le anapogi. Na o lo o i ai uma i totonu manaoga tatalo ma le anapogi i lenei tausaga. Ia ave se pati viia le Atua. A o se feau a le Atua i lou susu mai i lenei taeao, aua lenei tausaga ua tatou aulia. O le a maua lea i le Salamo 119, faitau, ia. Ua aloese ou vae i ala leaga uma lava, ina ia ou tausi i lau afioga. Ou te le i alu ese i au faamasinoga, auā ua e aoao mai oe ia te au. Ua matua suamalie au afioga i lou gutu, ua sili i lo le meli i lou gutu. O au feau ou te maua ai le loto mataala, o le mea lea ou te inoino ai i ala pepelo uma lava. O lau afioga o le sulu lea i ou vae, ma le malamalama i lou ala. Na ou tautō, ou te faamaoni foi, ou te tausi i au faamasinoga tonu. Ua matua puapuagaina au, le Alii e, ia e faaolaola mai ia te au e tusa ma lau afioga. Le Alii e, ia e talia mai lava o taulaga e faia ma le loto na fai atu i lou gutu, ma aoao mai ia te au i au faamasinoga. Ia faafetaia Ieova o le ua foaina mai le malologa i lona nuu o Isaraelu, e tusa ma mea uma na ia fetalai mai ai. E leai se upu e tasi ua le taunuu o ana upu lelei uma, na ia folafolaina mai, na faaoo mai e lana auauna o Mose. O maua mai tua ia tatou feau nei taeao. Ana o lea fai ma faaletonu tatou PA. Faaoo mai tatou PA ma vaai lelei. Ana o lea malaga mamao mai ia tagata o le Ekalesia e faalogologo i le upu a le Atua. E le o se upu a au, o le upu a le Atua. E masani le Atua e faataunuu mea na te folafolaina. So o se mea e folafola e le Atua, e faataunuu e le Atua. A folafola e tagata, e laki ae taunuu. Ae a folafola le Atua, e le te le masaosao pe taunuu. Ua masani ai lava le Atua i lena mea. O le mea e folafola e le Atua o le mea lena e tupu. O lo o faamaonia le muamua le Peteru mataupu muamua, fuaiupu e 24, 25, faitau. Auā o tagata uma e tusa ia ma le mutia, o le matagofie uma foi o tagata e pei o le fuga o le vao. E magumagu le mutia, e toulu foi ona fuga, a o le afioga a le Alii e tumau lea e faavavau lava. O le afioga foi lea ua folafolaina atu ia te outou uma. Tou faalogo la outou i ai. Po o le a le lalelei o le tagata e i ai le taimi e galo ai. O le a foi le matagofie o le tagata e i ai le taimi e mou ai. A o le Afioga a le Atua e le mou. E taunuu lava le Afioga a le Atua. Aua foi o le natura lea o le Atua, ua masani le Atua e folafola na te faataunuu. O le mea foi lea e ala ai ona faatuatua tagata o le feagaiga tuai ia Ieova, ona o ia o le Atua faapena ona talitonu e le pepelo. I le amataga o le lotu lenei, toe tolu lava isi mea lea ou te faatali i ai i le Atua e faataunuu, a ua faataunuu uma e le Atua le tele o mea. E tolu mea ia o lo o faatali i le Atua e na te faataunuu. E pule foi le Atua pe taunuu i lou taimi pe leai. O le mea lena e pule lava le Atua ia. E pule le Atua i lona taimi e faataunuuina ai. O le mamalu o le Atua e agai mai i Samoa. O le fale tapuai Sogi e fia faaumaina ma le Vision 2020 na aumai e le Atua i le tausaga 2003, 13. O mea ia tetele e tolu o lo o faatali ai tatou. Fetalai ai le Atua mai le amataga o le lotu lenei. O le mamalu o le Atua e sau i Samoa. Lea tatou te tatalo ai i aso uma, aso uma, aso Sa uma. Ae ua fiu le isi e tatalo, ae ua e faapea lou manatu, e po o fea ea e i ai lenei mamalu, fai soo, fai soo, fai soo. Faitalia oe ia pe te musu. A e le talitonu foi i ai, o le mea lena a oe ia, e faitalia oe pe te talitonu i ai pe leai. A o le Atua ia e sau lava. E te iloa e le tuai e le vave. E sau lava le Atua i lona taimi. E sau lava le mamalu lea i le taimi o le Atua. Aua e te fiu e tatalo, tatalo pea. Ma e sauni. Tausaga lenei e amata ai ona taunuu. Fai le tapuai i le sogi, tatou fai atu i le Atua i le amataga. E te manao e fai se fale e tapuai ai lou tagata? Fai mai le Atua, aua. A fai le fale lena, fai mai le Atua ia te au, a fai le fale lena, e o ese tagata. Fau muamua lou fale, o tagata ia. Fai mai le galuega, e le fia afio le Atua ni malumalu e fai lima o tagata. E fio le Atua i tagata. O oe o le malumalu o le Agaga Paia. Fai mai lea o le Atua, fai muamua, fau muamua lou fale. Na leai se fale e te faia ou te nofo ai. Fai mai o le lagi e tu ai ou ao, o le lalolagi e tu ai ou ao. A o le lagi e faapena ona ou nofo ai. Se mai le tele o le Atua. E leai se fale e fauina e se tagata e mafai ona nofo ai le Atua. Tele tele le Atua. Le ala lea na fetuliai ai tatou. Tuli mai luma o le falemalo, agai o, o agai faapea, o faletina, o atu foi i le faletina ua tapuni mai. Tuli mai tatou i le fale o le Malo i gauta i Faleata. Ia lea ua iu mai i inei. Ma faitala tagata vaai se ekalesia ua faapena ona feoai. Ae fai latou TV ma le leitio, e leai sau feau. Leai lava sau tou feau. A o le mafuaaga e mafua ai, o lea. Faaaliga lea na aumai e le Atua, aua. A fai mai le Atua, aua, aua, aua le faia. A la lea ua fai nei, ia se i te tagai i ai i le tele o le faalele ua fai. E sao lava le Atua, e le sao Viliamu, e sao le Atua. E ave se pati e viia ai le Atua. Toe se taimi ona tatou o atu lea e faataunuu le ulufale ma faaaoga le fale. A o lea ua fai le fale tutotonu o le Worship Centre i le lalolagi atoa. Toe fale le fale tapuai e tapuai ai i le Atua tagata Samoa. Ia faatalofa le isi i le isi. Fai malo lava le galue, malo foi le faatoatoa, malo le onosai, malo le fetuliai, ae malo le tatalo, malo le onosai tala tagata. Ona oo lea i le Visa 2020, lea ua mou atu le 20. Faatoa e faalogo pe faapei ona faataunuu e le Atua le Vision 2020, a o a mea ua taunuu, o a mea o totoe. Pe afai e omai ia Tino Keriso la i fafo, ae na le mafai ona maua atoatoa se tala o le Vision 2020, seiavagana ua omai i fafo. Ae fai mai le Apakuka e 2, mataupu e 2, faitau ia. Ua tali mai foi le Alii ia te au ua faapea mai, Ia e tusi le faaaliga, ia e togitogi papa, ina ia momoe o ia le na te faitauina. Aua o le faaaliga ua tuuina mo ona aso ua tuupoina, ae tautala mai pe a oo i le iuga, e le pepelo lava, e ui lava ina tuai mai, a ia faatalitali pea i ai, aua e oo mai lava, e le faatuai mai. Ua fa fa foi e te faitau. Te Ua faitau. tali mai foi le Alii ia te au, ua faapea mai, Ia e tusi le faaaliga, ia e togitogi i papa, ina ia momoe o ia le na te faitauina. Aua o le faaaliga ua tuuina mo ona aso ua tuupoina, ae tautala mai pe a oo i le iuga, e le pepelo lava, e ui lava ina tuai mai, a ia faatalitali pea i ai, aua e oo mai lava, e le faatuai mai. E ese le faamaoni o le Atua. Ua e faalogo la fetalai le Atua. Mea ia e le malamalama i ai tagata. Ua foi tagata fia popoto ia e i ai nei. Faapea latou popoto. Ae le iloa tagata mai o le poto lalagi o le vale lea i luma o le Atua. A o le valea o le Atua o le pata poto lena e lalagi. Mai ui ina tuai mai, e oo mai lava. O le a foi se faaaliga e avatu e le Atua ia te oe i le tausaga lenei, aua te tuulafoaia. Aua te masalosalo i ai se mea ua avatu e le Atua ia te oe. Tago e tusi lelei i lalo. Tatou uma le fanau a le Atua. Talanoa mai le Atua ia tatou. E le na o le faifeau. Faapea foi oe ia te oe. Fai lou uso lea ua faapena oe. Fetalai le Atua ia te oe. Aua te tuulafoai se mea ua fetalai ai le Atua ia te oe. E ui ina tuai mai ae oo mai lava. Ia e faatalitali pea i ai. A o lo taoto le Mataio 24, o lea ua faasolo mai le Afioga lea a le Atua. Se i faitau le Mataio 24 fuaiupu e 9 e oo i le 40, Isaia lona fuaiupu e 8. E magumagu le mutia, e toulu le fuga, a o le Afioga a lo tatou Atua, e tumau lea e faavavau. Te faitau. E magumagu le mutia, e toulu le fuga, a o le Afioga a lo tatou Atua, e tumau lea e faavavau. O le a le Afioga a le Atua o lo o i ai i le Mataio lenei o faitau? Faitau mai le Mataio 24, fuaiupu 14. Ona latou tuuina atu ai lea o outou i le puapuaga, ma latou fasiotia outou, e inosia foi outou e nuu uma ona o lou igoa. O ona po ia e tausu ai ai tagata e toatele, e faalata le tasi i le tasi, ma feitagai i latou. E tutū mai foi perofeta pepelo e toatele, latou te faasese foi i tagata e toatele. E maalili foi le alofa o le toatele o tagata, ona ua tupu tele le amio leaga. A o le tumau seia oo i le gataaga, faaolaina lea. E talaina atu foi lenei tala lelei o le Malo i le atu laulau uma, e fai ma molimau i nuu uma, ona oo mai ai lea o le gataaga. O lo o taoto faaletai o loloto le Afioga a le Atua. Fai mai le tala a Tavita, o le sulu i ou vae ma le malamalama i ou ala. Ua pogisa lenei lalolagi tatou te feola ai. A oo nei ina sau le timuga, timu ai lava, timu ai lava, toetoe a le pe. A ua vaaia faasoloatoa, feoai tagata i paopao. O isi ua nonofo i malu o fale ua timu faasoloatoa. O lo o tatou nonofo i se lalolagi pogisa. E le iloa po o le a le isi vao lea o le a oo i ai, po o le a le sa lea o le a i ai. Pe toe sau se isi faamai pe leai. Pe aumai le i le tui lea o lo o moomia e tagata ia fia tui tagata i le faamai nei o le coronavirus. Ae taialaina le kerisiano e le upu a le Atua. Pau lava lea o le tatou taiala o lo o faapena ona taitai ai tatou, na o le Afioga a le Atua. Fai mai e magumagu le matia, e pau foi ona lau, o lona fuga, a o le upu a le Atua e le mafai ona mavae. Ia e malie, o le Mataio 24, o lea o lo o faasolo mai i taimi nei. Ne i faapea la oe e le taunuu le Mataio 24. Mo oe le kerisiano, fiafia laia, sau le Atua e faamanuia ia te oe ma lou aiga i taimi o totoe o le tausaga. Tausaga lenei o se tausaga faamanuia tele e le Atua lana fanau. Ave se pati e viia le Atua. O a mea o lo o e faatali i le Atua, o a ni mea e te faatali i le Atua mo oe, e faia lava e le Atua. O le a e matamata i le agalelei o le Atua ma le faamaoni o le Atua ia te oe i aso uma. Faafetai i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa. O le a faamanuia foi lou aiga ma manuia lau fanau e le Atua i le tausaga lenei. Aua ne i e masalosalo i le upu a le Atua, a o le tagata e le i faaolaina, talofa ia latou. Toeitiiti lava na e mai lea o le pu e ili le pua a le Atua, ave lea o le fanau a le Atua. E valiano ai lava le au le faaolaina i le lalolagi nei. Ave se pati mo le sau a le Atua. Tele mea ua saunia e le Atua mo lana fanau, a o mea lelei ia ua saunia e le Atua mo lana fanau. Ua tapena foi le Atua e faamanuia ia te oe. A o le tele ia o le auloto leaga ia te oe. Fai i le isi tagata tafatafa, o le tele ia o le auloto vale ia te au. O le loto leaga ia ia te au. Latou te loto leaga pe a faamanuia mai le Atua ia te au. Ae te iloa oe le tala a le Tusi Paia, e pule lava e alofa le Atua i le alofa i ai. Fai ai, fai le tagata, o le a lau mea o le a fai pe afai ua alofagia au e le Atua? E i ai sau mea e fai atu ai i na mea, afai ua alofa mai le Atua ia te au, ia ua pau lava. Aua te loto leaga mai ae faamagalo pea i ai. Faamagalo pea i ai lou uso. Fai ai le tagata na tafatafa, faamagalo mai au e. Aua te loto vale mai au te faamagalo mai ia te oe. Pau lava o lea ua agalelei le Atua ia te au. Fai ai lau soopoto sou atamai. Pau lava o le agalelei o le Atua. E oo lava i tagata o lou aiga, e oo lava i tagata e te masani ai, e toe faalata oe e au tama na e tou te feoai. Ia e faaeteete foi i e tou te feoai, faaeteete foi i ou ava aiga. E toe faalata oe i tou aiga, e toe faavalea oe i se tagata masani la e tou te feoai. Fai loa e le tagata lea o tafatafa fai, aua te faavalea au ai loa. Koe ulu ae oe oe. A ke feoai a ke ulua au. E i ai mea ou te fia tau atu tatou Ekalesia o lo o faia e le Atua i le taimi lenei. Ma muamua lava, ou te fia tau atu ia te outou, taimi lenei ia siaki lou motive. O le motive e fai ai mea. Ia matua e siaki lava le motive e fai ai mea. Na iloa uma e le Atua tatou motive. E leai lava se mea e le o iloa e le Atua. Ia sao le mea e fai ai mea. Aua foi ne i faia se mea e leaga ai lou uso. A la e silasila le Atua. E iloa e le Atua le mea na i lou loto. Ia matua sao le mea la i lou loto e fai ai mea uma ia i tatou te galulue ai. Fai mai Iesu ou te alu atu ma le taui e taui ai oe. E te fiu lava e te lafi e iloa lava oe e le Atua. E iloa e le Atua ou manatu ma ou mafaufauga. Fai ia sao le mea e tatau ona fai. Ia e alofa i lou uso. Tasi na mea ua ou iloa mai le Atua, e oo foi ia te au lea e tautala atu, e siaki e le Atua lou loto. E ala ona fai mea. E le mafai ona ou peloina le Atua. Pe ou te nofo ai i Vailele, e iloa e le Atua lou loto lea ou te nofo au i Vailele. Pe ou te faia ma se faaiuga, e iloa e le Atua le faaiuga la e fai, pe faale-tagata, pe faale-uo, pe faale-uso, pe faale-aiga. Ae faale-Atua au filifiliga, faale-Atua au faaiuga. E aiaina e le Atua lou loto. E loto i le Atua. O le isi mea ua ou iloa i le Atua i le taimi lenei, ua sui le gagana a le Atua. Ua le o toe taofiofi e le Atua, ua tau atu ua le toe milimia faasoauu. Ua tau sao atu lava e le Atua ia te oe le mea e tatau ona fai. O le agasala i le agasala, o le amiotonu i le amiotonu. Ua le o toe afeia pe toe mili faasoauu le tulaga i le taimi lenei. Ana ua oo i le taimi e ola ai tagata faapaiaina mo le Atua. O lo o sau le Atua e avatu lana Ekalesia e le pona, e leai se ila, e leai se malumalumi. Afai la ua tuusao atu le faamatalaga ia te oe, ia malie lou loto. Ua pau lava le mea e manao i ai le Atua. E le toe milimilia faasoauu oe le Afioga a le Atua. O le Afioga a le Atua, o le Afioga a le Atua, e le se matou Afioga. O le upu a le Atua. Faamasino i matou e le Atua po o a matou mea o lo o lauga atu ia outou. Ia matou lauga le upu a le Atua ia outou. Ua fai mai le matou aiga ia te au, pe ua fai si matuia o faamatalaga faatuia, malie lou loto. Ua pau lava upu e aumai e le Atua ou te tautala ai. Te u faapea se outou ou te ita ia outou, leai. Ae ua tau sao atu lava le upu a le Atua ia te oe. Faitalia oe ia pe te faalogo pe te le fia faalogo. Tele isi failauga la e A o isi o lou aiga le faaolaina, ua tatau ona faaolaina. Vaai nisi o lo o faaolaina lou aiga, ia faafaaolaina i le taimi lenei. Vaai le tuai. O e tasegi mai tagata o lou aiga le i la e motu Seoli. Manu e le feoti. Talia le faaolataga. Amene. O le tausaga lenei, e talia le faaolataga. Aua ne i toe tuai. Talia Iesu i le taimi lenei. I le Ioane muamua fuaiupu 12 faitau. A o i latou uma e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. Faatau fanau a le tagata pe afai e talia Iesu. Faatoa tau fanau a le Atua se tagata pe a talia Iesu. A e le taliaina Iesu, e le o se atalii po o se afafine o le Atua. Galuega e 4 fuaiupu e 12 faitau. E leai foi se tasi ua i ai le ola, e leai lava se isi igoa i lalo o le lagi ua foaina mai i tagata e mafai ona faaolaina ai o i tatou. Ia ua e faalogo la oe, e leai se isi igoa. E leai se isi igoa i lalo o le la e faaolaina ai se isi. Na o Iesu lava e faaolaina. O tau nei na e fai i lou uncle po o lou brother po o lou sister, sau ta o talia Iesu. Manu o maua le avanoa. E i le isi alii Apia. Sa faaolaina. Faaolaina i le taimi a o i ai i le YFC. A ua ou toe vaai i ai ua alu i tua lona olaga. Na ou talanoa lea i ai, le alii talavou lea. Ua oo mai le taimi e tatau ona e toe foi mai i le Alii. Ou te iloa lana tala na fai mai ia te au, aua e te popole. E uma loa le tuuga lea, ou toe foi atu lea i le Alii. Fai atu, vaai i tuai, vaai oe i tuai e toe foi mai i le Alii. Alu atu a le tuuga ma pe ai lava le fatu, ma oti ai lava. E oti ane, e le o toe foi mai i le faaolataga, ae oti i fafo o le faaolataga. Ou te le iloa po o fea o i ai lena tagata. Ou te le iloa. E le mafai foi ona ou molimau atu, la i le lagi le uso. E le o au se faifeau Tahiti po o se faifeau Metotisi. E le mafai ona ou tau atu, e oo foi ia Seka ia, ua leva ona ou taua i ai le faaolataga e le e talia lava e le Alii. E fai lava le mea e loto i ai, e le iloa po o fea o i ai. Na o le Atua na te silafia le la mea. O lea la ua ou fai atu nei ia te oe, vaai le tagata o lou aiga. Ia e tatalo ia faapena le faaolaina le tagata lena, po o se alii po o se tamaitai. O le taimi lava lenei o le faaolaina o le tagata o lou aiga. Aua ne i faatuai, manu o maua le avanoa. I le tausaga lenei, ave se pati e viia le Atua. Ae vaai ia faaolaina muamua oe, ne i te i ua e alu aumai oe a o oe faaletonu oe. Vaai muamua le tagata lena e tafatafa mai o vaai oe po o e faaolaina. Te i ua e soona alu lava e le iloa o oe la e le i faaolaina. Ia, o lau taumafataga mulimuli lenei, e uma loa le toonai lea o le a fai, ia, tatou amata loa nanei. O ia na agalelei atu le Atua i le faiga toonai o le a i ai, ia matua taumafa so o se mea e oo i ai lou malosi. Alu faasoloatoa. Aua a oo mai loa la nei, fai le tatalo e faamau ai tatou anapogi, ia, ona tatou o lea i le falaoa a le Meli ma le falaoa a le wholemeal bread. Suafa i ai o A o e le nofo moni a toatasi o lo o i ai i le lalolagi lenei. Matou faapenei ona o lou alofa. Matou maua le manuia ona o lou alofa. Faaolaina foi o matou tagata ona o lou alofa. E leai se isi e tutusa ma lou alofa ia i matou. Ia viia oe le Atua. Faafetai, faafetai o le matou taulaga pati lea ia te oe.